triisena ja seal parki on saadud meie rundi ja mängi ei ole peal. Meil on neli vist maailma. Neli vist. Milleks? Kõige raske. Lükka ära muidu. Ah? Võid ära muidu ma ka ei tea. Kuidas see läheb siis? Tõks hoopud tõkka täitsa sisse vaata. No tee. Pane siia ka teine, siis on see tagu muidu. Nii. Hoia pingul see välja vaata. Ma ei tea. See on küll mingi keis. Aga teeme uuesti. Noh, rappa üle nüüd. Jaa, nii. Sina üle. Kevin tubli. Ma võin olla. Oma. Roostveres on tervisepäev, seda ei juhtu iga päev. Seal liikuma peab, seda iga üks teab. Tervis. Vastas võistkonnale tervist. Somo, korvpall, jalgpall ei takista meid ükski vall. B1B on spordiklass. Iga ühel taskus pass. Nii, tukk, osa ringi. Tennis olümpiale Eestile alguses hõbemedali on ja. Heiki Nabi. Ja, ja. Maadlus. Ja. Siin ongi maadlus. See ei tööta üldse. Nagu hea veega ei